Lolu lusasazo ngqo lwendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo siphambili. Not represented government, but his deeds is an embarrassment to government. Usapho lwegosa elincedisa esipoliseni elidutyulwe lasweleka uChesney Kepler lumemelela urhulumente ukuba aqinise inzame zokuphelisa nya udushe olusekelezelwe kwisini. Umphathiswa wesebe lolawulo lwentsebenziswano nemicimbi yemveli iCOGTA uVelenkosini Hlabisa uthe baza kuqubisana nabantu abasebenzisa gwenxa isithethe solwaluko bengananzi impilo. Molweni makhaya manthathela ithuba mawethu ndininqwenelela unyaka omtsha ozele noyokozela ngamathamsanqa nanguvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Usapho lwegosa elincedisa esipoliseni elidutyulwe lasweleka uChesney Kepler lumemelela urhulumente ukuba aqinise inzame zokuphelisa nya udushe olusekelezelwe kwisini. Usapho abahlobo neenkokheli zezopolitiko bezidibene kwiholo iDon Maitman eEldorado Park bezokunika imbeko yokugqibela kweli xhoba lodutyulo. uKepler udutyulwe wabulawa ngulowo wayethandana naye nolipolisa elineminyaka engama-42 ngolwesine weveki ephelileyo. Kungoku nje eli polisa libekwe phantsi kweliso elibukhali esibhedlele emva kokuba lizame ukuzithathela ubomi. Baphume ngobuninzi abazili eEldorado Park bezokunika imbeko kwixhoba elidutyulwe liqabane lalo elilipolisa lasweleka uChesney Kepler nobe ngumsebenzi oncedisa esipoliseni. Ukusweleka kwakhe kubeke esithatheni kwakhona umba wodushe olusekelezelwe kwisini. We seek justice and dignity. In a country that too often marginalizes their voices. Chesney's perseverance in securing employment in a crime prevention warden was an act of courage and hope, especially in a system riddled with prejudice and exclusion. Chesney fought for herself to be included in a seat of government employment only to be violated by the person who was supposed to uphold Section 11. Umyalezo emva kwesisehlo ngokuba umenzi wobubi makanikwe esona sigwebo siqatha ngesisenzo. Not represented government, but his deeds is an embarrassment to government. Might have not been sent by the law enforcement agencies, but his acts are the opposite of what law enforcement agencies should do. So we come to you to say sorry. We come to you to apologize. Was not mandated, was not on our instruction, but it's painful. Kulindeleke kuba umtyholwa uneminyaka engama-42 avele okokuqala enkundleni ngomvulo. Ababeye kwiholide sebeqalile ukusingisela kwiphondo laseGauteng emva kokuchitha iholide kwiindawo zakunxweme nasezilalini. Ukusukela ekuqaleni kwexesha lezidyunguma ngama-748 abantu abathe babanjwa ezindleleni ngokwephula imithetho yendlela. Uninzi lube phantsi kwempembelelo zotywala, bambi beqhuba ngesantya esiphezulu, abanye beceba nokufumbathisa. Abaqhubi abasebenzisa amasango ahlawulelwayo i-toll gates ngabula makhumsha saseGauteng bathi bayavuya bebona amapolisa ezindleleni nanjengoko amagosa esebe lezesipolisa lesixeko ebekwiphulo lokumisa nokuqoqa. Kekambe iqumrhu lolawulo lwasezindleleni RTMC lithi uxinano ezindleleni lulindeleke ukuba luxananaze nangakumbi ukusukela ngomso nanjengoko intlaninge yabantu ibuyela kwisixeko seGauti ukusebenza nokufunda. We now know that everybody having enjoyed their holidays, they're going back to their own destination, and to that extent we have seen the swelling of our roads beginning early hours of the morning until very late in the evening. And today we have just seen the volumes having peaked as early as 10 o'clock in the morning. So we are in for a high jump. This afternoon
tomorrow, Monday, obviously, you know that the industries are opening on Monday, and there's going to be a much more swelling tomorrow as well as early hours of Monday morning. Kananjalo kwisango elihlawulelwayo kuhola wendlela uN3 osuka KwaZulu-Natal ukuya kumaphondo asembindini weli izithuthi ziye ngokuthi bhazalala ukusukela ngoLwesihlanu wokuqala walonyaka. Ukanti ke umphathi wenkqubo zokudluliswa kwisango elihlawulelwayo kuN3 uThania Dorha ubongoze abaqhubi ukuba babe nomonde nanjengoko uninzi luqongqotha iholide zehlobo kubuyelwa kwiindawo zentsebenzo nemfundo ku-2025. Umphathiswa wesebe lolawulo lwentsebenziswano nemicimbi yemveli COGTA uVelenkosini Hlabisa ufunge wamuncintupha ukuba baza kuqubisana nabantu abasebenzisa gwenxa isithethe solwaluko befuna inzuzo logama bengananzi impilo yabantwana. Ukuthethe oku ngelixa izizwe esamahlubi amaXhosa kunye nabeSuthu ematatiyele kwiphondo leMpuma Koloni zamkele ekhaya abakhwetha abayi-114 abaphume ngempumelelo Suthwini. Ngabakhwetha abayi-8,000 basematatiyele abaye entabeni kweli xesha lolwaluko kwaye bonke babuye bephila. Bekubhiyozelwa ukubuya kwabakhwetha eSuthwini, urhulumente uthembise ngokuxhasa ekugcineni amasiko akwantu. Kubekho iziphumo kwabo bohlulekayo ukwalusa ngokusemthethweni nokubeka phambili impilo yomkhwetha. And chart the way forward, that how are we going to ensure that we protect this tradition, but on scrupulous people who are using initiation as a source of income but are very reckless in the lives of our children. I want a buy-in from them that we must close down those schools. Ukuquququka kwemozulu nongabikho kwesiseko esemgangathweni zezinye zengxaki eziphakamisiweyo ngusosuthu. Amaqondo obushushu abaphezulu kakhulu, lonto ibangela ukuthi abantwana bafune more and more water extraordinarily. Manje lonto iyenza ukuthi silukisela lapha entabeni. Ukugcina amasiko yinto ephambili kule ndawo. Siyadibanela sisizwe thina asiyenzi individual. Siyadibana sihlale phansi sibonisana ukuthi into yethu siyahlanganyela ihambe kakuhle, asifune impazamo, asifune ukuva ukuthi khona umuntu osele entabeni. Amantombi azokube ebuya eSuthwini kwiveki ezayo. NjinguNomzwanele Mngoma kwindaba ze-SABC ematatiyela eMpuma Koloni. Uluntu lwaseMotherwell eGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni ludibene kuququzelelo lomsitho wokubuya kwamakhwenkwe angama-23 eSuthwini. Eliphulo elikhuthazayo lihlonipha ngokukhethekileyo abafana abaphuma kumakhaya angathathi ntweni. Ngothando nochulumanco iintsapho zabo zibamkele ekhaya kumsitho ophawula ukubaluleka kohambo lwabo lobudoda. Kuba ulonwabo ngethuba izihlobo zihlanganise ukubhiyozela ukubuya konyana babo, ukukhululeka kwiintsapho ebezingenandlela yokubamba umbhiyozo omkhulu wokuphawula esisithethe esibalulekileyo sokudlulela kwisigaba sobudoda. Ndiziva kamandi kakhulu, ndiziva ndikhululekile kuba bendistrugglisa kakhulu kuba khona ndinayo. Ndivuya kakhulu emveni koba ndisokole kakhulu ngabo. Abantwana bam babini abalapha uSipho Sethu Lloyd noAphelele Lloyd. Kunyaka ka-2021 ilungu eliselula lasekuhlaleni lazama ukuzibulala ngenxa yeengxaki zemali ezimthintela ukuba angayi eSuthwini. Abantwana bayi-23 besisithi ke sizawuthatha noba yi-10 kubo ke kuba ke akho apho sithatha khona sabe sicela. Sithatha noba yi-10 bangabanisi kodwa sexa sibona iimeko zabo sabona uba ngaba hayi kumele sibathathe ibo bayi-23 abantwana sabathatha ke sobolusa. With 0% budget, and then sazingenelela ke thina for ukuncedisa phana pha sizi-stakeholders zaseMotherwell, which is ezi organizations uzofikelela kule mina namhlanje uba lo msebenzi ube impumelelo. Abantwana baye ehlathini bephila baphinde babuye bephila. Uhambo lwaba bafana lungaphezulu le kwinyathelo ngokwasenyameni kuba belibondla ngokwasengqondweni. Sisithethe senkcubeko esibalulekileyo esifaka uqeqesho, inhlonipho
kunye nokuziva olilungu loluntu. Ke into sincede ngayo apha kufaka ihlanza impahla yabantwana sihambe sicela kwiivenkile zempahla njengo-NPO zininzi ke zisincedile ngoba ke sifumene into ezinqela abantwana bayanxiba bazawunxiba ngamhlanje uqala entloko uyotsho ezantsi zonke into zabo zitsha. Amalungu oluntu kunye nemibutho yaseMotherwell kule minyaka idlulileyo ithathe abafana abangama-43 babasa kwisikolo sokwaluka. Kwiindaba ze-SABC, Dunguntombozuko Bhalintulo eGqeberha. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC iindaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo xa sihlabela mgama. Unondyebo weqela lezopolitiko i-EFF uDan Makutu nobulewe ngosuku lweKrismesi kwindawo yaseKabokweni eMpumalanga ubekwe kwikhaya lakhe lokugqibela. Lo kaMakutu ebesaziwa njengomntu obelitshantliziyo ekuhlaleni. uMakutu wafumana umnxeba umbizela kude kufuphi nekhaya lakhe ukuya kudibana nabantu abathile, kanti emva koko uza kudutyulwa izihlandlo ezininzi kumgama nje okufuphi nevenkile yasekuhlaleni. Ukudandatheka bekubhalwe ebusweni kwizihlobo nezalamane zetsha-ntliziyo uDan Makutu kwibala lezemidlalo iKabokweni ngelixa beza kuthi ndlelantle kwinkonzo yakhe yokugqibela. Lo kaMakutu ebesaziwa ngokulwela amalungelo abantu baseKabokweni kuquka nokuhanjiswa kwenkonzo zoluntu. Wanyulwa njengonondyebo wesebe le-EFF kwiinyanga ezintathu ezidlulileyo. Usapho lwakhe lunxunguphele. We are very shattered. I am Carol Nkambule. I am Dan Makutu's sister, and we are heartbroken. We are really shattered. We are hurt because they killed him on Christmas Day when the family was gathered together. Someone called him and he went out about 4 houses away, and there he met his killers. They just shot him and he died. You know, so we are very sad. Usekela mongameli we-EFF ummemelele amapolisa ukuba enze uphando olungqongqo. We call upon the police to do their work. They must not be under any pressure and try to impress anyone. They must just take their time to investigate, to arrest, and not to arrest, to investigate. Because history teaches us that the moment they rush to arrest people, they end up messing up the case like they've done with many other cases, and this one should not be amongst those. Hence, we call upon them to take their time and do justice to the investigation than to rush to arrest. Usapho luthi ukuba bangabaza babulali bangaxola. We wish that the killers must be found, they must be arrested, and they must serve jail time for what they did. At least we should know who they are and why they did what they did to our family. Isizathu sokubulawa kwakhe asaziwa kwaye uphando lwamapolisa luyaqhuba. Kube ngumbhodamo kwakhona kumasipala waseTshwane omnye usodolophu kuzulwe ukuvula isithuba senkokheli entsha yalo ndlunkulu. Olutshintsho lukwabuyisela i-ANC kulawulo lweTshwane okusukela mhla kwasuswa lombutho kunyulo lomasipala ngo-2016. Emva kususwa kwayesakuba ngusodolophu waseTshwane uSilius Brink, ugqirha Nasiphi Moyo we-Action SA wafumana isininzi sokuvotelwa ngooceba baseTshwane. Isihlandlo sesisibhengezo apho wayesakuba ngusodolophu waseTshwane uSilius Brink satyunelwa isiphelo solawulo lwakhe. We are where we are because of him. It's not because we hate him. It's not because of his color. It's because of his incompetence. uBrink wanyulwa ngoMarch ngo-2023 wakhokela imbumba yemibutho eyahlukeneyo equka ne-Action SA neyayikhokelwa iDA. Clear as to what we will do. We will continue with the agenda that we had before. Kweminqweno kaBrink kuthe kusenjalo i-ANC nezitulo zayo zesininzi kwibhunga yakhokela ulawulo olutsha. We put the interest of the people of Tshwane. Look, Action SA was in the coalition with DA. We had to persuade them for 2 years to say come over this side so that we serve the people.
Ongowasetyhini wesibini kwisihlalo sobusodolophu eTshwane ubambe imikhala yobunkokheli bekomkhulu lwephondo laseGauteng ze wathembisa ngokuqinisekisa ukuba akukho mhlali ushiyeka ngasemva kwaphela. Is to end that cycle of uncertainty and bring stability to the city we all call home. Kambe ke ubambe isihlalo sobusekela sodolophu inyanga ezisibhozo ze wabambela emva koBrink. Ugqirha Moya ukwabambe izihlalo eziphezulu ezahlukeneyo zobunkokheli kulo masipala. Ababesa kuba inxalenye naye kubambiswano ngolawulo baphefumle ngempumelelo yakhe. We will continue to support Nasipi if she continues to put residents first. I'm glad I'm not in her shoes. I don't think she's going to make it. Alo dandalazise ikomiti yakhe yobusodolophu uEugene Modise weANC uchongwe njengosekela sodolophu bajamelene nentaphane yentaba ezimele ukudilizwa nanjengoko ezezimali zaseTshwane zirhuqela udakeni kuquka nebillions zerandi esisixeko esizityala uEskom. Abahlali baseTshwane batyala umasipala imali yenkonzo ezingabhatalwayo engaphaya kwe-20 billion rand. Moya ukwajamelene nokuxekwa ngokuba usetyenziswa iANC phambi konyulo lomasipala lwango-2026. Ukanti ke okaMoya useza kuphefumla ngokuphathelene neentsuku ezilikhulu ekwiofisi. Kunjalo nje umbono Mxesibe uyazibuza ukuba ngaba uphuhliso luza kuba selubala kusini na okanye izithembiso zakhe zenkonzo zakuphelela nje emilebeni. Ukumkani Mesuzulu kaZwelithini wesizwe samaZulu ufake amaxwebhu okuqhawula umtshato nomnye wamakhosikazi wakhe kwinkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu. Ngokwamaphepha enkundla asezandleni zeliziko, ikumkani ithi ubudlelwane buqhawukile kwaye kukho themba lokuba bungancibeka. Ukwathe bazamile ukulungisa ingxaki zabo kodwa bawaphantsi. Eliziko liligodlile igama lenkosikazi leyo ukukhusela abantwana bayo. Inyathelo laseZimbabwe lokuphelisa ngokusesikweni isigwebo sentambo linconywe njengenkqubela phambili ngabo balwela amalungelo oluntu sukela oko kwamkela umgaqo siseko omtsha ngo-2013. Umongameli waseZimbabwe uEmerson Mnangagwa utyikityela umthetho ngolwesibini ukunciphisa isigwebo sentambo ukuze baqale ngokutsha esokuchitha ixesha ejele. 46 on death row, all men. You recall when we had our new constitution, the 2013, it said we cannot hang anyone below 21 or above 70, and it excluded all females. Umphathiso wezobulungisa eZimbabwe ucacisa ngakumbi ngempembelelo zalomthetho umtsha. The act specifically deals with those that are on death row, and it specifically says in section 2, do not carry out the death sentence. We applaud the decision that the Zimbabwean authorities have taken in abolishing the death penalty. It demonstrates their commitment to aligning the laws to international norms and standards. Abakhuseli bamalungelo oluntu bathi nangona kunjalo basaxhalabile ukuba kusekho izizathu ezinokuvumela ukubuyiselwa kwesigwebo sentambo xa kunokuvela nayiphi na imeko ebonakala ingxamisekile ngokomthetho ibhengezwa ngokwesiqendu sika-113 somgaqo siseko. To highlight is that this sentence under the Defence Act applies to military officers and not necessarily civilians. As Amnesty International, we have also just highlighted our concerns because as a human rights organization, our position is that we oppose the death penalty. Ngoku iZimbabwe ijoyina amazwe angaphezulu kwesibini kwisithathu sehlabathi aye aphelisa isigwebo sentambo. Kwabo bagwetyiweyo ezindaba ibingathi azide zifike. I'm feeling euphoric. I'm very happy. It feels like being born again. It's a new chance, it's a new beginning. Kuyathokozisa. Akona mina nyethu. Ngitsho labanye abantu abaphandle. Ngitsho lezihlobo labantu endlawo. Ngoba sometimes izihlobo abanye bese zisilahlile sithi sokuphelile. Ukususela oko wangena kulawulo ngo-2017 umongameli waseZimbabwe wavakalisa ngokuphandle ukuchasa kwakho isigwebo sentambo. iZimbabwe yagqibela ngonyaka ka-2005 ukohlwaya ngesigwebo sentambo. Sithetha nje ngamazwe angama-24 ase-Afrika aye aphelisa ngokupheleleyo isigwebo sentambo.
Didi zomculo waseMzantsi Afrika eziqukumbaqanga ikwaito namapiano zizenzela indumasi kwihlabathi ngoku izandi ezahlukileyo ezaziwa nge-tap and clap zibonakalisa ukuhluma njengohlobo olutsha lomculo kodwa umba wenkxaso-mali usabonakala ngumqobo kolu hlobo olutsha lomculo. Olu hlobo lwahlukileyo lwezandi zomzantsi Afrika luquka umculo osisandi esikhawulezileyo sezenkolo, ukukhwatywa kwezandla kwanongqisho. Luvuselele umculo wegospel wase-Afrika. Kunjalo uninzi lwalamaqela omculo luzinze kwindawo ezisemaphandleni, into efika ibe ngumngeni ngokwezimali. We are one of the choirs from where we come from, KwaNdebele. So that side funding is very, very difficult. Yes, weekend, Sundays, we hire buses, we travel buses, taxis. Every Sunday, every township has a show. So that says every person who sells, whether it's chips, fruits and everything, has an opportunity to go and make money. Ukanti le mingeni ingqinwe nakumbutho we-clap and tap. And scarcity of funding is a problem with clap and tap because it doesn't allow the genre to grow. But if you look at the numbers inside the hall, those are numbers that we can punch in every weekend, making sure that the youth is developed at all times, they're staying out of crime and on other things. Kusenjalo isebe lezobugcisa nenkcubeko kuMdlantshona lizibophelele ngelithi sele ukhona umgushuzo eliwenzayo ukuxhasa olu hlobo lomculo. Kalondlela siuqonqothile uvimba wangokuhlwanje, masiphinde sidibane ngomso ngaxeshanye kamnandi mawethu.